Bankada opozisaun lamentavel ho deklarasaun Primeiru-Ministru katak sei iha grupu balun ne'ebé sei halo distribuisaun iha vizita Amu Papa mai Timor-Leste. Deputadu husi bankada Fretilin, David Dias Ximenes, Mandati, hato'o lamentasaun ne'e tanba iha semana kotuk xefe governu Xanana Gusmão deklara deskonfia se iha organizasaun balun daudaun ne'e buka hela meius hodi estraga selebrasaun loron konsulta populár, inklui momentu vizita Amu Papa mai Timor-Leste. Nune'e Mandati lamentavel ho deklarasaun ida-ne'e, tanba bele hata'uk povu ne'ebé durante ne'e moris ho hakmatek ona. Ita-nia seguransa di'ak hela. Ita lansa isu sira-ne'e hanesan ne'e para hata'uk ema. Ema ne'e moris iha liberdade. O prinsipál maka labele halo com que tuku malu tebe malu fali iha be festa ninia laran maka ida-ne'e de'it. Buat sira-sira ke ema iha liberdade. Ita às vezes ko'alia buat ida ne'ebé uluk ita ezije para ema seluk halo mai ita. Agora ita ezije fali hanesan ema seluk uluk ezije ba ita-nia povu. Ne'e oinsá? Ne'e maka ema bolu dehan neokolonialista. Neokolonialista oinsá? Kolonialista sira la'o tiha, sai tiha, ita mak tuur fali kedas iha kadeira be neokolonialista sira-nian, ita sai kolonizadór. Hanesan ema dehan, ita fuan iha ulun hodi hanoin. Labele hatene de'it ita-nia fuan. Ita-nia fuan tuku-tuku. Iha Xanana nia deklarasaun ne'e, nia mós apela ba autoridade seguransa sira atu akompaña situasaun iha rai-laran, liuliu kontrola joven sira ou grupu balun halibur malu hodi labele perturba ba atividade Estadu nian. Antes ne'e, Diretór AJAR José Luís de Oliveira lamenta ona ho servisu intelijénsia nian, inklui governante balun ne'ebé hato'o lia falsu ba xefe governu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.